thon thu ngai thaleng o doi thiam putar le Natasha man lai hian nula pakhat mani chawa khosa hi oma aming chu Natasha hi ani a angil nei em a mitin chunga that achwa thina zangkhat chu tu emo hian akongka anron ke ka kongka awahon chuan putar pakhat loading reng hi amu a chu putar chu thomno chheset inbel hi alo ni a akor te chu atret pheng phunga atret na la ya te chuanin a inbel ve thawa ma se awai neng nuang to mai ani han en reng po hian chu putar chu mi anglo ni om tak mel hi apu a chu putar chuan chumi zan chu a ina thlen adila tin akor trette a thui sak thei angem ti azot boka Natasha chuan a khongai hle meya ria arem dita a Natasha chu a hausalwa ma se a hoi hom hle a chu putar chu zanria eve ngal turin ati a chu putar chuan ati boy shan pa don lo chuan eve mei adu thu in ashila Natasha chuan ei turte a chopa putar chu a hlim hle meya lom thu te ashila putar chuan chumi zan chuan abong inaria adila achan chu zana ana ring thei lutuka anari awanga ati mut thei lo alo thu asoya athu shimin khoi muna po amut thei thu le mun nuam lo bera po amut thin thu ashila mut ma chuan Natasha I chuan putar kor belna puan chetak tak chu atharin athlak veka ama kor rong pa ngai angin abel thas sak vek boka angil nei na chuan putar ril ru po anne hle ani putar chu bong ina chuan ariak ta a zingkhwa alo war chuan Natasha I chuan bong in apana putar chu kai thowa tuk chuan ei tura so matuma ma se putara chu alo om ta hau lo meya ama mu tur om si lovin athom no belna hlui puan them te chu an lo oma thengkhat chu a han chara a in chian chuan puan man to le thatak mi hausa te in bel thin ang ani ti a hre thei meya thok le khata ama a chuan thingrem khatlat mei thomno moi le thatak taka khat hi alo om thut meya Natasha chuan pon tet them a chhar kha chu thingrem ronlan atang khan abode ti a hre thuaya a pon belna them tin mei kha thilna mei lo tak ani ti a hreta them tin mei chu doi adu ang apiang alama lo om thei tur ani ti a hretam thuaya mi ten doi vei thiam te mit doi vei le doi thiam thil chanchin an soi thin te chu a hre to thin na a ama ngein ala ton lo awangin o oi du ngai lova tuna chuan putara kha doi thiam nge ani ti a ring hlel ta ani puan them pakhat chu a han la a enge adu ang o ti a han ngei to awang wanga Natasha chuan putara kha a ina lo kir le turin adu ma sapota chu ve le chuan puan them kha abova ama a chuan putara kha aron om ngala tuna chuan kortret belkhom a ha to lovin thomno thatak tak aim bel to a Natasha ne na chuan engatan nge min ko ati a Natasha chuan heta ikor them te I thengila heng te hi puan them doi thil ti thei an ni a du nei theina an ni si a ita ani awangin pekir le che kadu ani ati a nulerin om tak ini hi ingil neiin I thluak po atha shreng chungin heta hian ka kalsan lui alom ita ani e doi them chuan atita a Natasha chuan puan them pakhat chu a han lal le a in chu in ro pui le nuam ni turin adu thu a han suang to a chu vele in chu lal in ro pui tak anga alo chang ta nga la Natasha chuan che na tur in thatak thlan na chang a hriat awang chuan putar chu alom hle a puan them pali na chu a han la le a ama rong bol sak tu te chu an lo pek lok sa veka thok reng tura adu thu a han sam le a fin na awang chuan doi thiam pa po chu hoi hai hial ani doi thiam chuan tu na chuan pasal thatak idil chuan imunge ang ati a
ka fapa nen in nei ula ka ti hle me ani chu doi thiam ani ve lova mel thatak le fing tak ani thung pasal atana thatak ani nge yang ati a Natasha po chuan an hel ta bik lova doi thiam fapa nen chuan anin nei ta ani ti chuan hlim tak le ho sat tak le nun nuam takin a oma mi te tran pui hi an na pui ber ni in lo lut chua ka piang te tran pui ngai te chu an tran pui reng thin ani top le ta